Пӗтӗм тӗнчери инвалидсен кунне Шупашкарти 137-мӗш ача садӗнче те палӑртрӗҫ. Ку шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учреждение япӑх куракан ачасем ҫӳреҫҫӗ. Вӑл хуламӑрта пӗртен-пӗрре. Чылай ача кунта ӑс пухнӑ, сипленнӗ хыҫҫӑн ахаль шкулах кайма юрӑхлӑ. Кӑҫал ку учреждение ҫӗнетме 1,5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. Кӑҫал кӗҫех 14 ачана йышӑнакан ҫӗнӗ ушкӑн ӗҫлеме пуҫлать. Шупашкар хула мэрӗ Леонид Черкесов ачасемпе кунта вӑй хуракансемпе тӗл пулчӗ. Кам-кам, анчах та паян Леонид Черкесов килессе ачасем шутламан та. Вӗсем яланхилле компьютер умне ларса геометри ӑслӑлӑхне тӗпчесе куҫа сиплетчӗҫ. Расскажите, что мы делаем? Презентацию. Ну, презентацию. Презентацию. Презентация про что? Про геометрические фигуры. И? Геометрические тела. А чем они отличаются? У меня Геометрические фигуры плоские, а геометрические тела объемные. Ку экрансем вӗсене куҫ витӗмне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Патшалӑх та ку енӗпе укҫа хӗрхенмест. Ҫӗнӗ йышши аппаратсемпе, апатлану вырӑнӗсемпе тивӗҫтерет тата ытти те. Часах 167 ачана йышӑнакан садикра ҫӗнӗ ушкӑн уҫӑлмалла. Унта вара 14 ача валли вырӑн тупӑнӗ. Ҫывӑрмалли, кухня, салтӑнмалли, туалет пӳлӗмӗсем хатӗр ӗнтӗ. Федерацин вӗрентӳ тытӑмӗнчи модернизаци программи Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать пӗр сӑмахпа. Сывлӑх енчен хавшак ачасене хулара внимание уделять тӑватпӑр. И вӗсене ытларах пулӑшма, вӗсене ытларах вӗсем валли укҫа уйӑрса пама. Телее укҫапа виҫеймӗн. Ачасем ӑна урӑх виҫепе хаклаҫҫӗ. Воспитательсем, тухтӑрсем тата ытти ҫынсем вӗсене мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа йышӑннинчен. Светлана Козлова шӑпӑрлансене пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхтарать. Унсӑрӑн пурнӑҫ урапине кустарма йывӑртарах пулӗ тет. Ҫак садикре воспитатель пулса ӗҫлетӗп. Пирӗн ача сачӗ куҫ чирӗсемпе чирлекен ачасемпе ӗҫлет. Ҫакӑн пек ятарласа ӗҫлекен учрежденисем пирӗн чирлӗ ачасене, ашшӗ-амӑшӗсене питӗ кирлӗ. Кунта вӗсене кирлӗ медицина, психологи, педагогика пулӑшӑвӗ параҫҫӗ. Эпӗ куҫ начар куракан ачасемпе 15 ҫул ытла ӗҫлетӗп. Хамӑн ӗҫе ытларах эпӗ ачасене ӗҫлеме вӗрентсе, ӗҫчен пулма, ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑнтарса йӗркелетӗп. Ҫын ӗҫчен пулни, ҫын ӗҫлеме юратни, ҫынна илем кӳрет, пурнӑҫа илемлетет. Ҫавӑн пек ачасем пурнӑҫра хӑйсен тӗрӗс ҫулне тупаҫҫех. Ал-урана ӑстӑна аталантармалли теттесем те залра меллӗ вырнаҫнӑ. Вӗсене ырӑ чӗреллӗ ҫынсем парнеленӗ. Паян та хӑшӗ-пӗрисем пушӑ алӑпа килмен. Халӗ акӑ ручеек сиплев аппарачӗ те пур. Ачасем те парӑмра юлмарӗҫ. Вырӑс матрешкисем илемлӗ ташӑ парнелерӗҫ. Людмила Ростовцевӑна, ача сачӗн заведующине, хулари мероприятисене, программӑсене хутшӑннӑшӑн, ачасен пурнӑҫне лайӑхлатассишӗн ырми-канми вӑй хунӑшӑн хула администрацийӗ тав хучӗпе чысларӗ. Шупашкарти улттӑмӗш ача садне ҫӳрекенсем, улттӑмӗш шкулта вӗренекенсем пӗчӗк тусӗсене юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Нумайӑшӗ ку садикренех тухнӑ. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика.